Efendim, horlama ve uyku apnesi cerrahisi gerçekten ameliyatı zor bir süreç. Bunu hastalarımıza, cerrahi gerektiren hastalarımıza ısrarla anlatıyoruz. Bazen CPAP cihazı alternatif olarak cerrahiyi tercih ediyor. Eğer indikasyon uygunsa, hastalar açısından cerrahi indikasyon uygunsa yapıyoruz ameliyatlarını ama gerçekten bir hafta zor geçiyor değil mi? Kaç kilo gitti baba? 6 kilo gitti. Göbek eridi, inceldi. Ne yaptık? Burun ameliyatı yaptık. Fonksiyonel rinoplasti yaptık. Bademcik yaptık. Damak gerdik. Küçük dil yaptık. Hatta lingual tonsil dediğimiz dil köküne kadar uzandık. Ameliyat teknik olarak çok zor değil. Robotik cerrahi kullanıyoruz zaman zaman. Ama ameliyat sonrası bir hafta zor. Şimdi rahat edecek artık. Ama bu bir hafta zor hakikaten. Yani cerrahi düşünürken de bunları da düşünmek lazım.